Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Bunda Kabari. Semoga kita selalu dalam keadaan sehat walafiat dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Di video kali ini, Bunda akan berbagi obat batuk yang aman untuk anak-anak dan orang dewasa. Caranya, pertama-tama kita bisa siapkan dulu 5 siung bawang putih, kemudian kita kupas, kita cuci, lalu bisa kita geprek. Selanjutnya, kita bisa tambahkan gula batu. Kita tambahkan gula batu secukupnya. Selanjutnya kita bisa tambahkan air sekitar 100 ml. Kemudian kita bisa aduk terlebih dahulu. Setelah kita aduk, kemudian kita bisa kukus bawang putih dan gula batu ini selama 30 menit. Selanjutnya, setelah kita kukus, setelah hangat-hangat kuku, kita bisa tambahkan madu secukupnya, sekitar 1 sendok makan. Kemudian kita aduk. Selanjutnya, ramuan ini bisa kita berikan kepada anak kita yang menderita batuk 1 kali hingga 3 kali sehari. Sampai disinilah video hari ini dari Bunda, semoga bermanfaat.